Bonswar, byenveni ankor enn fwa, sa fwa si pour nou bilten nouvel an Kreol. E parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. SEYPEC pe al konstri en semen permanan pour nouvo stasyon petrol lo Ile du Port. I annan rapor en lensidan kot en swasantenn travayer etranze pe travay san en GOP isi e kot anplwayer pa pe pey zot GOP. Legliz Advantis adopte en bout later pour fer playground Belonie. E aletranze, 31 dimoun i mor e en karantenn lezot blese, plizyer lezot manke Zimbabwe apre ki siklonn Idai ti frap sa pei. Annou swiv nouvel nasyonal an detay prezan e nou demar nou nouvel avek en semen ki pou deservi nouvo stasyon petrol lo Ile du Port i ekspekte konmans konstri byento. Me pour lemoman, SEYPEC in vin avek en nouvo larout tanporer pour bann motoris servi enn fwa ki sa stasyon i ouver. Sa larout tanporer i ekspekte fermen enn fwa ki sa semen permanan i fini konstri. Dapre SEYPEC, dernyen devlopman lo loperasyon nouvo stasyon petrol lo Ile du Port, i se ki zot in ganny laranzman avek Departman Transpor lo Later pour fer en bout semen tanporer ki transpor pou servi pour sorti dan sa stasyon. Pour lemoman, dimoun pou servi sa semen ki deza la, ki al lo Zone 14, an kitan ronpwen Ile du Port pour antre anndan, e semen ki fer direksyon Perseverance, egzakteman vizavi lekol Montessori Truckers Stop, pour sorti, kot la zot pou tonm ankor kot ronpwen Ile du Port. Sa i larout tanporer ki SEYPEC in vin avek. Direkter Zeneral Teknik ek Loperasyon kot SEYPEC, Ray Waro, i dir ki antretan, enn fwa ki bann dokiman neseser i annord, travay pou konmanse pour konstri semen permanan ki pou pas par deryer stasyon e zwenn avek semen ki al Zone 14 pour toulede semen antre e sorti. En proze ki'n dir pou kout 4.2 milyon roupi. Nou pa ti ganny aprouvasyon pour nou antre from the main road itself akoz bann nouvo devlopman ki pe vini a long term, alor i pa pou posib pour nou sorti par la oubyen antre par la. Alor nou bezwen antre par deryer. En pe parey konsep Victoria South Petrol Station, kot ou antre par deryer, ou pran fuel, apre ou exit par deryer. Letan nou pou konstri semen, nou bezwen osi fer paving, nou bezwen osi met tou bann utilities, sewage, electrical, potable water. Tousala i pou asosye ansanm ek sa proze, alor ki fer i pou kout dan sa rezyon ki mon'n dir ou. Selman nou annan en lagreman avek MLUH pour nou recover nou funds. Msye Waro i fer rapel ki ti neseser annan en stasyon petrol lo Ile du Port avek son prop semen, sirtou avek deplizanplis devlopman ki'n annan dan sa rezyon, e in dir i a osi minimiz konzesyon trafik dan lavil. Sa temporary road ki nou'n fer, de ki nouvo semen permanan i fini, nou pou bezwen discontinue sa. E sa, tou fason, ti annan en baro la, ti pou ganny servi konman emergency exit anyway. Si ou annan zis ferm baro, i ava reste for purpose konman emergency exit. Selman semen li menm nou pou bezwen retire. Nouvo stasyon petrol lo Ile du Port i ekspekte ouver ant premye e dezyenm semenn Avril e i pou reste ouver 24 lo 24. E lo size bann travayer etranze isi Sesel, i annan en rapor en lensidan resaman kot ti annan en anplwayer ki annan travayer etranze ki ti pe travay pour li, ki zot GOP ti'n ekspire. Sa ti en swasantenn travayer ki ti pe travay san en GOP e Departman Lanplwa in donn serten klarifikasyon konsernan sa ka. Letan GOP travayer etranze ki pe travay pour en lakonpannyen i ekspire, inisyalman sa lakonpannyen i bezwen soumet son aplikasyon pour GOP avek Departman Lanplwa pour demande ki son bann GOP i ganny renouvle. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki propriyeter lakonpannyen Saifu ti soumet son aplikasyon pour son bann GOP kapab ganny renouvle avek Departman Lanplwa. I dir ki ler ki sa ti ganny fer, Departman Lanplwa ti konstate ki ti annan serten defo avek zot bann kontra e osi avek sertifika Minister Lasante pour landrwa kot sa bann travayer i sipoze reste. Minister Lasante i ti dir li pour dir ki landrwa kot sa bann dimoun pe reste i kapab accommodate senpleman 50 dimoun. E li i ti anvi 100 e kek, 160, sorry, 130 dimoun. E nou ti dir li non. Fodre i al rod alternative accommodation pour li kapab submit kot nou avan ler ki nou issue li avek en sertifika. E Departman Imigrasyon, natirelman, pa pou renew sa bann pos toultan nou pa, me Departman Lanplwa pa donn nou. So nou ti pe travay tre pros avek sa anplwayer pour nou dir li, be listen, Ou bezwen, nou konnen pour dir ou annan kontra, ou konnen pour dir ou annan travay, me selman ou bezwen fer sir sa bann dimoun i akomode. Nou tou nou konnen pour dir ozordi dan Sesel, sa zafer akomodasyon travayer etranze pe vin en issue. Nou pa kapab pran imen met lo kanmarad pour zot kapab reste. E nou, nou'n pran nou responsabilite, nou'n dir avek imigrasyon, hold on avek renewal bann GOP, ziska ler ki i rezoud son problenm. Be in pran li en pe letan, ziska ler i kapab rezoud son problenm. E an se moman, semenn pase, nou pe fer bann formalite neseser pour nou gete ki pli bon fason pour kapab deal avek sa sitiasyon. E si i pa kapab rod en akomodasyon ki konvenab pour met sa bann dimoun ladan, then nou pou bezwen revoke tou sa bann GOP and then anvoy sa bann dimoun kot zot. Msye Baker i fer resorti ki de semenn pase, dapre rapor ki zot ti gannyen avek Minister Lasante, i se ki SAFU in donn zot en lot akomodasyon alternativ pour 50 travayer, e alors Departman Lanplwa pou enform imigrasyon pour renouvle sa bann GOP ki'n ekspire. SAFU i en lakonpannyen konstriksyon ki pe fer serten proze pour gouvernman. Eski avan ki gouvernman i donn en proze en lakonpannyen, i verifye ki sa lakonpannyen i pa an defo avek serten lalwa lanplwa, sirtou an sa ki konsern GOP e lakomodasyon pour bann travayer etranze? Sa kestyon ki ou'n leve i pertinan pour vwar se ki avan ou allocate en bid pour en successful bidder, i enportan pour nou konnen kote sa bann dimoun pe reste. Be ki normalman Planning i fer sa. Planning i egzize ki i annan, nou apel sa temporary accommodation. Ki Planning i a dir pour dir, OK, nou pe allocate ou avek tel bout later, konblaz, pour kapab met sa bann dimoun reste or whatever. Me par kont, i annan dimoun ki i kapab fer bann prosedir, me apre i pa met sa bann dimoun reste dan landrwa kote in dir. Sa nou problenm. Ou pa kapab dir mwan, vin vizit en lakaz, en zoli lakaz trwa lasanm, pour met ou bann travayer reste, apre ou deside met zot dan en container. Bokou fwa, anplwayer ki fer, se ki zot pey, fer kontra pour akomodasyon pour 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan, 6 mwan. Apre, letan i pa kapab peye, i tire. Be nou, nou pa konnen. E i pa advise nou, me selman i annan lobligasyon pour zot advise nou letan zot pe sanz akomodasyon. Apre en lensidan ki ti arive lannen pase, kot en lot lakonpannyen konstriksyon ki ti anploy travayer etranze, FLB, ti ganny dekouver ki ti pe kas plizyer lalwa lanplwa, espesyalman akomodasyon apropriye pour son bann travayer, i ti annan en task force ki ti ganny etabli pour fer bann lenspeksyon, pour fer sir ki zot kapab dekouver sa bann tel lensidan kot anplwayer pe kas lalwa lanplwa. Ki'n arive avek sa task force? Mon ti dir nou pou konmans fer li pour 3 mwan, apre nou extend li pour 6 mwan. E sa task force in en sikse lo li menm. Kantite keksoz ki nou'n dekouver ki pe pase dan bann landrwa travay i egzorbitan. E sanmenm sa ou vwar ki i ankor annan bann dimoun ki ankor pe pas dan bann sitiasyon difikilte. E ki nou pe fer la, pour le moman, i annan bann case ki nou'n fini fer rapor avek lapolis pour trafik imen. Nou annan apepre 28 case ki nou'n fini met devan lapolis. Msye Baker i dir ki selman zot resours i vreman limite pour zot al lo teren toulezour, pour zot al vwar ki pe arive. Se pour sa rezon ki zot in entrodwir en laliny telefonn kot dimoun i kapab telefonnen pour zot raport bann ka ki zot pe vwar. Nouvel i kontinyen, nou pral zet en koudey aprezan lo Praslin. Donn plis formasyon bann zofisye servis tenny dife, met resours ki efektiv pour konbat dife lafore e organiz bann legzersis konzwent avek bann zofisye tenny dife dan larezyon i trwa parmi plizyer rekomandasyon ki de eksper reyonnen in fer resorti alafen zot sezour dan pei. Pandan en semenn, sa de profesyonnel ti pe fer en odit dan plizyer park nasyonal lo Praslin pour vwar bann resours ki annan sir plas pour fer fas avek en dife e ede drafte en plan dirzans pour lavenir. Sa proze pe ganny finansman Ecosystem Based Adaptation to Climate Change ouswa EBA. In annan zefor pour devlop en plan dirzans pour Praslin dan okenn evantyalite ki annan en dife lafore dan enn bann park nasyonal lo sa zil. De zofisye tenny dife sorti La Réunion ti dan pei resaman pour fer en odit, etabli bezwen sa zil par fer en levanter kwa ki deza annan e ki manke pour fer fas avek en dife lafore. Nou ava rapel ki dan lepase, dife in deza detri serten lafore lo Praslin e avek sanzman klima, sa i reste en menas. Park Nasyonal Vallée de Mai, par egzanp, i en landrwa kot son ekosistenm i kritik an term delo, stabilite later, son biodiversite konman en sit leritaz mondyal, e en landrwa ki aport bokou an term reveni dan sekter tourizm. Zisteman, sa de eksper, Lyetnan Kolonel Henri-Claude Pothin e Kaptenn Christian Martin, ti vizit pa zis Vallée de Mai, me Fon Ferdinand, Santye Glacis Noir, e zot ti zwenn bann zofisye tenny dife kot zot stasyon lo Zil Eve. Alafen zot vizit, dan en latelye ki ti asiste par zofisye Lotorite Park Nasyonal, Fondasyon Bann Zil Sesel, responsab rezerv Fon Ferdinand e zofisye tenny dife lo Praslin, parmi lezot. Nou'n remarke ki ler in ariv ler pour enplimantasyon bann aktivite, i pa pe fonksyonn parey sa plan i demande. Parfwa, i annan bann lorganizasyon ki pa sir ki pou fer, ouswa i napa ase lekipman pour li fer sa ki dwatet fer. E alafen, nou aktivite pa deroul parey nou planifye. Sa de zofisye tenny dife reyonnen ki annan bokou leksperyans dan tenny dife lafore, ti partaz en pe zot leksperyans. Par egzanp, zot ti koz lo en dife mazer an 2011 ki ti detri 2800 ektar dan zot park nasyonal dan rezyon Maido, ki ganny rekonnet par UNESCO. Sa dife ti dir en dizenn zour, me pour tenny li konpletman ti pran anviron 2 mwan edmi. Imaginez-vous que toute la superficie de Praslin a été brûlée. C'est à peu près ça. C'est à peu près ça la catastrophe écologique avec, là, toute cette partie-là, c'était dans la réserve, dans le parc national, et parc national qui est classé au patrimoine mondial de l'UNESCO, avec des critères derrière, nécessairement de garder la biodiversité, d'être toujours, je dirais, conforme aux règles de l'UNESCO et, vous savez, de l'UICN, qui dit si on peut rester encore dans le patrimoine de l'UNESCO ou pas. Aujourd'hui, on ne sait plus trop. C'est fort possible qu'on va perdre le label UNESCO à cause justement des incendies. Kaptenn Christian Martin i dir apre sa gro dife an 2011-2012, zot ti bezwen redefini rol sak partner ki sipoze enplike dan tenny dife lafore. C'est-à-dire avant les feux de 2010-2011, notre organisation était pas bonne. Chacun travaillait de son côté. Et je fais un parallèle, c'est, après une semaine ici, c'est un petit peu ce que moi je vois ici. Alafen latelye, sa de eksper reyonnen ti fer serten rekomandasyon avek lotorite Seselwa. Parmi zot propoze ki annan plis lekipman modern apropriye ouswa resours pour lit kont dife lafore. De définir un timing pour faire l'évolution des premières mesures. Par exemple, là, après notre passage, ça serait judicieux de voir entre vous qu'est-ce qui pour vous est réalisable tout de suite, qu'est-ce qui n'est pas réalisable en fonction des budgets, et cetera. Et à partir de ce moment-là, de définir, bon, on se donne, allez, dans 3 mois, on se revoit, ou dans 4 mois, est-ce que la formation qu'on avait prévue a été faite ? Enfin, voilà, des choses comme ça. Action 3, définir les schémas directeurs futurs. Alors ça, c'est important parce que l'idée, c'est de faire, à partir donc d'une évaluation, un plan de travail sur 5 ou 6 ans. Et de se dire, allez, cette année, en fonction de tout ce qu'on vous a listé là, cette année, on part, on pourrait faire ça, cette partie-là. Et après, on voit si c'est faisable. L'année prochaine, on pourrait faire ça. Dans 3 ans, on pourrait faire ça. C'est bien d'élaborer un schéma directeur pour l'avenir. Action 4, c'est valider les mesures prioritaires à court terme. Effectivement, il y a des mesures qui coûtent pas cher, des mesures qui peuvent être réalisées rapidement et qui ne demandent pas de gros travaux, des autorités, et cetera. Ça, qui peuvent être faites très rapidement. Et ça, on devrait valider des mesures qui peuvent être faites rapidement et ensuite les mettre en œuvre. Élaboration, l'objectif 2 du RETEC, c'est élaborer un plan d'action post-incendie. Alors ça, c'est quoi ? C'est déjà d'anticiper sur le fait que s'il y a un incendie, qu'est-ce qu'on va faire après ? Sirman, bokou in ganny dir atraver ekspertiz sa de Reyonnen, bann partisipan in aprann bokou e enn bann rekomandasyon ki pou ganny enplimante dan limedya i formasyon pour bann zofisye tenny dife Seselwa ofer par La Réunion. Nou kontinyen nou bilten avek en nouvel ki kontan anmenn bokou deba e diskisyon, egalite ant zonm e fanm. I annan loportinite pour tou fanm ek zonm dan Sesel, me napa egalite. Se en group madanm ek zonm ki'n dir sa dan en rankont latab ronn kot Lalyans Fransez sa semenn. Sa i tonm dan kad aktivite pour komemor Lazournen Madanm. Toulezan, Lalyans Fransez i organiz aktivite pour komemor Lazournen Madanm. Direktris Lalyans Fransez, Madanm Emily Motou, i dir ki sa lannen zot in met lanfaz lo egalite ant fanm ek zonm. C'est un sujet qui nous tient à cœur. Dans les missions de l'Alliance française, il y a la promotion de la diversité, le fait de pouvoir mettre en valeur la diversité, qu'elle soit culturelle ou de tout type. Et du coup, nous donnons une place importante aux femmes comme aux hommes pour s'exprimer. Et c'est en tout cas un combat dont on est solidaire. Dan lasal, bann partisipan ti annan divers lopinyon lo size egalite ant zonm ek fanm. Sa i domenn profesyonnel e lavi toulezour. Je dirais qu'il y a les opportunités pour hommes et femmes, mais l'égalité n'existe pas. S'il y a l'égalité entre l'homme et la femme dans tous les niveaux, ça veut dire qu'on aurait dû avoir dans tous les ministères et dans toutes les organisations autant d'hommes que de femmes qui prennent la tête de l'organisation. Doivent passer des entretiens bien plus sélectifs dans le temps. Et également doivent, bah, effectivement se justifier sur leur projet futur en tant que femme, donc création d'une famille, déménagement, suivi d'un conjoint à l'étranger ou quoi que ce soit. Ce sont toujours des questions qu'on aborde lorsque l'on recrute des femmes et pas forcément lorsque l'on recrute des hommes. On a beaucoup de personnes qui pensent que si on embauche une femme, on va avoir, surtout si elle est jeune, on va avoir des issues avec la grossesse, elle va prendre time off, et alors on va avoir besoin des personnes pour remplacer. La perception des métiers change en fonction de qui occupe ces métiers. Et typiquement, je prenais l'exemple de l'instituteur tout à l'heure, qui était vu comme un métier intellectuel, donc un métier d'homme. C'était le notable du village, l'instituteur. Et maintenant que les femmes sont surreprésentées parmi les institutrices, du coup, c'est un métier qui est dévalorisé financièrement et puis dans la représentation. Et c'est aussi un métier que maintenant, on ne perçoit plus comme un métier intellectuel, mais qu'on perçoit comme un métier qui s'occupe des enfants. Et tous les métiers, dès qu'ils sont investis par une femme, du coup, leur perception change. Me par kont, bann zonm, zot perspektiv lo sa size i diferan. Si vous voyez la politique aussi, il y a cinq ministres dans le parlement aussi. Ça veut dire, seulement le président de Seychelles, il n'est pas, c'est la seule chose qu'un jour, il faut voir. Pour moi, je pense si on compare Seychelles avec les autres pays, l'égalité existe. Je veux que la femme soit respectée. Et je le tiens absolument à cœur que la société sache que le respect de la femme, c'est le respect de la société. Je m'assois à la maison, je regarde ma femme travailler. Elle fait son travail à l'extérieur, elle revient. Quand je balaie, elle trouve que le balayage n'est pas bien fait. Quand je fais la vaisselle, elle trouve que c'est pas bien fait. Pourquoi ? Parce qu'elle trouve que c'est pas à moi de faire ça, c'est à elle de faire. Bann madanm ti agree ki reste bokou pour fer pour anmenn vre egalite ant zonm ek fanm, sirtou dan landrwa travay, kot fanm a ganny sans epanouir e montre zot abilite. Lapolis in raporte ki trwa dimoun in admit lopital Sesel swivan de aksidan ki'n arive sa wikenn. Dan aksidan Anse Etoile dan zanmirant flat SACOS yer swar, drayver en jeep Suzuki ti tap en madanm avek en zonm ki ti pe marse obor semen, apre al tap dan miray. Malgre en pe dimal en pe partou lo zot lekor, kondisyon sa de pyeton in ganny dekrir konman stab. E dan lot aksidan ki ti ariv lo laveni Bois de Rose ozordi bomaten ver 6 er 20, Sa ti letan drayver loto ti tap dan sa bann railing oubyen bann bar feray. Li osi son kondisyon in ganny dekrir konman stab. O moman sa en aksidan, sa loto ti pe fer direksyon sid sorti lavil. Lapolis pe fer lanket dan toulede aksidan. Se la osi ki nou bilten i terminen pour sa Dimans swar, me avan kite, annou vwar bann gran tit. SEPEC pe al konstri en semen permanan pour nouvo stasyon petrol Ile du Port. I annan rapor lensidan kot en swasantenn travayer etranze pe travay san en GOP isi e kot anplwayer pa pe pey zot GOP. Legliz Advantis i adopte en bout later pour fer playground Belonie e aletranze, 31 dimoun i mor, en karantenn lezot blese e plizyer lezot manke Zimbabwe apre ki siklonn Idai i frap sa pei. Pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.